Senina ras turang si nikelengi Tuhan, sibenaken me pekan pentalayanta i bas wari si peenemken enda. Kita ipersingeti arah tema umum, maka kita me teman-teman Dibata. Sendalanen ras si e i bas wari peenemken enda. Selaku teman Dibata kita ibabai muat bagin i bas adat. Muat bagin labo terjeng ikut-ikuten saja, tapi banci min ikut menata ras mpelimbarui adat, guna tetap banci ilakoken i bas kerina paksa. Terlebih i bas paksa adaptasi kebiasaan si mbaru erkiteken litna pandemi COVID-19. Dahin-dahin adat tetap min banci ilakoken, guna tetap ngerakut kinirsadan sapih-sapih manusia. Alu bage, kesemalenta rikutken adatta tetap ilakoken. Tentuna tetap turah keriahen ukurta. Mari dage, arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta, gelah arah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli, dingen Tuhanlah si masu-masu, benana nari seh pendungina kari kebaktinta enda. Mari dage, sipuji Dibatanta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 6 ayat 1. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Yesus Kristus bali kap nderbih sendah seh rasa lalap. Amin. Sipuji Dibatanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras 4. Mari sisehken ras pencurianta puji-pujin man Tuhan. Pujilah Tuhan, kataken bujur man baNa. Malem kal ate kalak si ngikutken kerina perentah-perentahNa. Pujilah Tuhan, Dibata Israel, genduari tetap seh rasa lalap. Erpalasken pujinta man Dibata enda, maka mari sipenangkih ka ende-enden pujinta kempak Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 75, ayat 1 ras 2. Pengakun kerna kinilangasupen dalanken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Mari sipuji ka Dibatanta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 95, ayat 1 ras 3. Malem ateta, sialoken berita pengalemi dosa i bas Dibatanta nari. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng atena man kalak si ngakuken salah lepakna. IsehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Maka mari sipuji ka Dibatanta i bas keriahen ukurta i bas pengalemi dosa si isehken Dibata. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 192, ayat 2 ras 3. Dage kekelengen Tuhan, seh kita ku bas pengogenta si pemena i bas berngi enda, e mekap i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 5, si perdateken pustakanta kuogeken man banta i jenda nari. Dame seh rasa lalap. Enda me kata Dibata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek. E me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk. Bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta? Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka, kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto, guna banci kita ndengkehken Kata Dibata, ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, Tuhan si sembah kami, Tuhan tetap si ngerajai kegeluhen kami. Malem ate kami, Tuhan, seh ku bas paksa sendah enda banci kami alu tutus ngikuti kerina pekan penatalayanen si lakoken kami i bas wari si penemken enda pe, tuhu tetap malem ate kami. E maka seh Kam me paksana Bapa i Surga, iogeken kami kataNdu guna banci iertiken kami. E maka ras Kam kami, Tuhan, i bas pengajaren Kesah Si Badia. Gelah alu bage kerina kataNdu si iorati kami, jadi tangkas man kami, jenari mbabai kegeluhen kami, Tuhan, tetap ndalani kegeluhen i bas kerina peraten Tuhan, dingen kataNdu tetap idalanken kami i bas kegeluhen kami. Seh maka arah kerina kegeluhen kami, o Dibata kami, tetap ermulia Kam, dingen malem kal ateNdu ngidah perbahanen kami kerina anak-anakNdu. Ngerana Kam man kami, o Dibata Bapa kami, ngerana Kam arah kemahenNdu, dingen terpujilah Kam, Dibata Bapa kami seh rasa lalap. I bas Yesus Kristus, isehken kami pertoton enda ku Kam. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas pekan penatalayanen wari si penemken enda, ibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh 9, kuogeken man banta si perdateken pustakanta. Bagenda nina Matius 15 ayat 1 seh 9. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus, nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man, la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngalo Yesus, "Kam pe, engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ilakokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken nghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah! Tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku arah biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahndu Aku, sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Amin. Salom, ras mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda, seh kita ku bas pekan penatalayanenta i bas wari si penemken ras tetap malem ateta. Erkiteken kinirsadanta ras persadanta tetap silakoken man Dibata. Enggo enem wari kekelengen Tuhan kita ngelakoken pekan penatalayanenta seh ku bas wari sendah enda. E maka, arah si e tentu erpengarapen kita enggo erbage-bage tambah pengertinta nandangi Kata Dibata, ras banci reh ulina penatanta kerna kegeluhenta, kerna kegeluhen gereja, kerna kegeluhen pelayanen si lakoken kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa berngi si sendah enda, maka temanta si seh man banta kerna penatan adat. Rikutken tema enda me bahan renungenta i bas Matius 15 ayat 1 seh 19, guna banci ka kari reh ulina kita menatalayanken kerina kegeluhen budayanta, adat istiadatta, janah arah e ermulia me Tuhan Dibatanta. Kekelengen ni Tuhan. I bas paksa jaman Yesus, kegeluhen masyarakat kalak Jahudi enggo terbagi-bagi. Si pemena, lit kalak Farisi si patuh kal ndalanken Undang-undang Taurat. Seh ku bas si kitik-kitikna kal pe idalankenna. Kerina undang-undang, adat istiadat. Tapi e pekulah-kulah. Terjeng tatapen jelma si nterem. Mehuli ia, tapi arah pudi tetap ka nge meriah iakapna erbahan dosa. E me kalak Parisi si ncidahken kepatuhenna i bas kerina pekulah-kulahna, tetapi erbahan dosa pe meriah ka akapna. Si peduaken kekelengen ni Tuhan. Lit kalak si patuh, tapi dungna e erbahanca meganjang ukurna. Enggo bujuren iakapna ia asangken kerina kalak si deban. Erkiteken ietehna Undang-undang Taurat, idalankenna Undang-undang Taurat, janah icidah-cidahkenna kengasupenna, kinibeluhenna memahami Taurat e man kalak si deban. E maka ia merasa dirina e lebih badia asangken kalak si deban. Lebih mehuli asangken kalak si deban. Patuh, tapi erbahanca meganjang ukurna. I bas bagin si peteluken, lit ka kalak Jahudi si enggo merasa medu nandangi undang-undang, nandangi adat istiadat si lit. Erkiteken aturen e seh buena. Erkiteken kekelengen ni Tuhan, aturen-aturen e enggo mengatur kerina kegeluhen perdalinen beraktivitas setiap wari. Seh maka lit kalak si enggo medu pe nandangi undang-undang e. Aturen persembahen si memberatken, ras e memberatken man kalak si susah. Aturen-aturen e erbahanca kalak enggo medu, tapi kekelengen ni Tuhan. Serba salah, uga pe la tengteng. Adi ikutken, latih guna ndalanisa. Adi ikutken undang-undang persembahen, melala uang keluar. Adi la ikutken, maka banci ikataken kalak perdosa. Uga pe lanai tengteng. Bage me i bas bagin si peteluken enda, piga-piga kalak Jahudi kekelengen Tuhan i bas ndalani undang-undang, i bas litna adat istiadat budaya si harus ikutken bas paksa si ndai. Lit ka pe bagin si peempatken kekelengen Tuhan, e me kap kelompok si enggo anti ras pesimis nandangi kerina aturen-aturen kegeluhen keagaman si lit i bas paksa si ndai. Jadi, kerina undang-undang, kerina aturen adat istiadat e, enggo tuhu-tuhu anti kal ia. Nah, i bas bagin-bagin si enda me kekelengen Tuhan, maka tupung lit si ngidah Yesus. Tupung Yesus ras ajar-ajarNa e, piga-piga kali lit kalak si ngidah la ikutken Yesus, la ikutken ajar-ajarNa e, kebiasaan-kebiasaan si enggo lit i bas kegeluhen bas paksa si ndai, si e iterjemahken ka itafsirken i bas Talmud nari seh maka erbage-bage aturen si lit kekelengen Tuhan. Maka i bas wari si ndai, ntah i bas wari piga-piga paksa ope si e Yesus ras ajar-ajarNa la ngikuti adat ndai, umpamana, adina ndai bas ogenta enda kerna adat murihi tan. Tapi banci ka pe sidah maka Yesus mpepalem kalak si sakit i bas wari Sabat. Ajar-ajar Yesus nampati kalak si mungkin kekelengen ni Tuhan i bas paksa si ndai singetken e la sesuai ras adat istiadat. Erkiteken e wari si yang tidak bisa bekerja. Si e me si jadi keriahen man kalak si anti man aturen ndai. Meriah akapna erkiteken dia merasa Yesus i bas pihakna. Erkiteken Yesus ras ajar-ajarNa sendiri la ngikuti aturen adat istiadat, undang-undang si harus idalanken i bas ndalani kegeluhen. Kekelengen ni Tuhan, bage meriahna akap kalak si enggo anti man aturen, si enggo medu man aturen ndai. Tapi si anti man Yesus, iakapna enggo tinggisa standar Yesus e. Adi lit kalak si nungkun kai maka ilanggarndu, engkai maka la idalankenndu, kalak Parisi si nungkun Yesus e, ahli Taurat si ersoal jabap ras Yesus e, ngatakenca Yesus enggo tinggisa pemetehna. Seh maka Yesus pang ras ajar-ajarNa e la ndalanken undang-undang si enggo lit i bas kegeluhen kalak Jahudi. Kekelengen ni Tuhan. La ieteh si nterem maka Yesus situhuna labo anti man adat istiadat. Yesus tidak anti kepada aturen-aturen si lit i bas kegeluhen kalak Jahudi. Yesus pe labo ka fanatik. Seh maka tempa-tempa adat istiadat itu yang paling utama, yang terpenting. Dia tidak anti, dia juga tidak fanatik. Ras Yesus ka pe, kekelengen Tuhan, labo ka pro terhadap undang-undang adat istiadat si lit. Anti, fanatik, dan pro. Jadi, adina kita mungkin ka mekatep terjebak i bas anti, fanatik, ras pro. Yesus, kekelengen ni Tuhan, lang. Labo i bas ruang lingkup si telu enda, anti, fanatik, ras pro. Yesus e, adi siperdiateken, kekelengen ni Tuhan, kidekah ia ndalani kegeluhenna, bergaul i tengah-tengah lingkungan kegeluhen kalak Jahudi, Yesus e ncidahken dirina maka ia kalak si memang menghargai adat istiadat. Kalak si ndalanken adat istiadat. Kalak si nggeluh i tengah-tengah budaya kalak si eradat. Tapi kekelengen ni Tuhan, ada hal yang luar biasa si ilakuken Yesus. Kidekah ia ndalani kegeluhenna i tengah-tengah pegeluhen kalak Jahudi ndai. Ia datang, ia reh mereformasi kerina aturen si lit i bas kegeluhen kalak Jahudi ndai alu semangat kekelengen. Adat pe, aturen pe, adi i bas la lit kekelengen, la pas. Adat pe, aturen pe, adi i bas la lit guna kemulian Dibata, la pas. E maka Yesus, kekelengen ni Tuhan, dia labo anti, labo fanatik, labo pro, tapi dia mereformasi adat istiadat si lit i tengah-tengah kegeluhen kalak Jahudi. Alu semangat kekelengen si tuhu-tuhu mpelimbarui tatanan kegeluhen. Uga seharusna manusia nggeluhken geluhna guna kemulian Dibata, guna nehken keleng ate, ras ncidahken keleng ate i bas kerina aktivitas kegeluhenna, termasuk i bas aturen-aturen si bahanna. Nah, kekelengen ni Tuhan, si enda me si terjadi i bas perdalinen kegeluhen Yesus ras kalak Farisi, kalak Jahudi, ras bagin-bagin kegeluhen kalak Jahudi si enggo isingetken ndai i bas pertama aku nehken khotbah enda. Kekelengen ni Tuhan, jelas kal e. Adat, kerina undang-undang, mehuli. Bagi isingetken, makana kerina undang-undang, aturen-aturen si lit e harus ncidahken kinimalangen man Tuhan. Ulangen 6 ayat 1 seh 3 ningetken si e, kekelengen ni Tuhan. Adina lanai guna erkemalangen man Dibata ras guna kemulian Dibata, maka kerina aturen si lit pasti di dalamnya tidak ada keleng ate. Jadi, ngulihi lebe isingetken kami. Yesus mereformasi. Labo anti, labo fanatik, labo pro, tapi mpelimbarui. E maka kekelengen ni Tuhan i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 si jadi bahan renungenta i bas paksa berngi enda, enda me si terjadi. Nah, kekelengen ni Tuhan, mari siperdiateken ngulihi lebe, Matius 15 ayat 1 seh 9 enda nai. Kalak Parisi ras ahli Taurat, kekelengen ni Tuhan, sengaja ia reh ndahi Yesus ku Galilea. Galilea e kuta si kitik. Ras biasana tradisi, kekelengen Tuhan, kebiasaan orang-orang besar yang tinggal di Jerusalem jarang kal e memasuki kuta-kuta si kitik. Nah, i bas paksa si ndai, kekelengen Tuhan, kalak enda meteh Yesus paksana i Galilea ras isengajaken. Jadi, sengaja reh. Sengaja reh gelah jumpa ras Yesus, sengaja reh atena erdebat ras Yesus, sengaja reh atena ncubai Yesus alu penungkunen-penungkunenna. Nah, e maka, kenca jumpa ras Yesus, mis sungkunna Yesus kerna adat istiadat. Langsung atena ersoal jawab. Enda, kekelengen Tuhan, mungkin kusingetken kalak Jahudi, ahli Taurat, meriah kal kapna beradu argumentasi, meriah kal kapna ersoal jawab. E maka i bas paksa si ndai mis sungkunna Yesus kerna adat istiadat ras si peduaken menuduh Yesus la ndalanken undang-undang. Ras Yesus, kekelengen Tuhan, ituduh la ndalanken undang-undang adat istiadat kalak Jahudi erkiteken ajar-ajar Yesus i bas paksa si ndai idahna, ikatakenna maka man alu la murihi tan. Kalak enda langsung menuduh Yesus salah. La radat. Adi nina kin rusur kalak Karo, apai kam pangen? Oke. Ikataken la radat, atau kalak si eradat, atau kalak si ertuhan, tapi la radat, tapi ndalanken kerina kekelengen. La kekelengen ni Tuhan. Bage me i bas paksa si Yesus langsung ituduh ras ajar-ajarNa. Kalak si salah la ndalanken undang-undang ras banci jadi katakenna maka Yesus e kalak si la eradat. Kekelengen ni Tuhan. Soal murihi tan. Situhuna si persoalken kalak Parisi, kalak si nungkun man Yesus enda, kekelengen ni Tuhan, labo lit tersurat pe i bas Pustaka Si Badia. Maka orang yang makan itu harus memang mencuci tangan. Tapi memang kita mengakui mencuci tangan sebelum makan itu adalah untuk menjaga kebersihan, higienis, oke. Aturen kerna ermurih tan e situhuna e itekanken man imam-imam kalak Jahudi tupung ia mbabai ibadah. Arus iburihina tanna, arus iburihina nahena, arus ia bersih. E icatatken i bas Keluaren 30 ayat 17 seh 21. Jadi, labo lit aturen khusus kal situhuna i bas kegeluhen setiap wari guna arus murihi tan. Tapi bas paksa si nai, undang-undang e, kekelengen ni Tuhan, itambahken guna banci ngaturken kegeluhen reh ulina. Bage me kira-kira maka lit turunen-turunen Hukum Taurat si isingetken i bas Talmud alu erbage aturen-aturen si lit. Kebiasaan, kekelengen ni Tuhan, memang enggo berlaku i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kebiasan e sikataken kita dungna menjadi adat. Ras e berlaku i tengah-tengah kegeluhen masyarakat. Payung e, adi lit aturen, adi lit adat, e guna mengatur cara kegeluhenta lebih baik. Nah, kalak Yahudi, kekelengen Tuhan, memahami lebih asangken hanya sekedar pengaturan. Tapi akapna pe enggo jadi hukum si iajarken Musa. Iakapna e sebagai pagar guna jaga Taurat. Jadi lit pemahaman i bas kalak Yahudi, ketika mereka menjalankan Taurat, maka kekelengen Tuhan harus idalankenna undang-undang adat istiadatna, ras e ianggapna guna menjaga Taurat. Adi enggo dalanken adat, maka enggo idalanken Taurat. Kira-kira bage ringkasna. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas pemahamen si bage me maka kalak enda ngidah kesalahen Yesus. I bas pemahamen si bage me maka kalak enda ngidah kesalahen ajar-ajar. Nah, Yesus tupung jumpa ras kalak Parisi ndai, tupung isungkun kerna adat istiadat ndai, Yesus, kekelengen ni Tuhan, dia tidak membela ajar-ajarnya. La ia nggit beradu argumentasi. Tetapi sioge ndai i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 enda ndai Yesus langsung masuk ku bas pokok masalah, akar masalah. Kai kin si persoalken kalak Parisi? Dia memasuki titik persoalen si cakapken kalak enda ndai. Yesus e ngerana si lebih serius, labo soal adat, tapi soal perentah Tuhan. I bas ayat 4, kekelengen Tuhan, icidahken Yesus maka undang-undang guna ngkelengi orang tua jauh e lebih meherga asangken adat istiadat kalak Yahudi. Kalak Yahudi riahen kapna ndalanken adat istiadat, tetapi itadingkenna kewajibenna sebagai orang yang harus menghormati orang tua. Persoalkenna soal erburih tan, tapi la persoalkenna soal ketulusan hati. Persoalkenna soal-soal si teridah, tapi la persoalkenna si ncedai kemulian Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Maka Yesus ngatakenca kalak enda kalak si munafik. Soal si teridah ipebelin-belinna, tetapi soal tanggung jawab, tapi soal ketulusan hati, kebaikan hati, la soal man bana. Em si kataken Yesus maka kalak enda kalak si pekulah-kulah. Nah, senina ras turang si nikelengi Tuhan, mungkin kadang kita pe terjebak ku bas hal si enda. Melala aturen-aturen kegeluhen, melala budaya-budaya kegeluhen si akap kita mungkin e lebih meherga ka asangken perentah Tuhan. Nah, e maka Yesus ndai langsung masuk ku bas pokok masalah, ku bas inti persoalen perjumpaan kalak enda ndai nina, soal perentah Tuhan. Perentah Tuhan, firman Tuhan, ndauh lebih utama asangken kerina undang-undang buaten manusia. Alu bage, i bas paksa sendah enda ateku ngatakenca kekelengen Tuhan. Banci nge kita la ndalanken aturen kegeluhen si itata manusia, norma-norma si lit ibahan manusia, tapi sidalanken Kata Dibata. Banci. Adi lit perbahanenta si e memuliaken Tuhan, si e ncidahken keleng ate Tuhan, si e nampati kalak si deban, tetapi e la sue ras aturen kelompok, aturen budaya, aturen suku ras si debanna, tapi adi e guna memuliaken Tuhan, kita bali ras Yesus. Erganlah siakap Kata Dibata asangken peraturen-peraturen. Erganlah siakap dalanken Kata Dibata asangken adat istiadat. Erganlah siakap ncidahken kemulian Dibata i tengah-tengah kegeluhenta asangken kepatuhen man undang-undang si kita ngukurkenca. Alangkah lebih baiknya, alangkah lebih indahnya ketika kekelengen Tuhan, Firman yang hidup itu menghidupkan kita dan itu kita lakukan di dalam kehidupan sehari-hari. Jadi alu bage maka kekelengen ni Tuhan, bage me pentingna pe kita ka rusur ngergaken kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka mari sidalanken kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, kata wari paksa pe. Jadi kekelengen ni Tuhan, selamat datang man banta i bas kegeluhen si mbaru. Covid-19 enda memaksa ntah kita ipaksa guna beradaptasi ku bas kebiasaan-kebiasaan si mbaru. Kita kekelengen Tuhan ibereken Dibata anugerah guna banci berkreasi, guna banci berinovasi. I bas si e, maka kita ka harus beresponsif ras ngaloken perspektif si mbaru, cara kegeluhen si mbaru i bas masa pandemi Covid-19 enda. La banci sitolak, la banci ninta aku la nggit nggeluh i bas cara kegeluhen si mbaru si lit i bas paksa genduari. Adat-adat si ipelimbarui la banci lang. Mungkin kekelengen Tuhan kusingetken man banta konsep si pernah isingetken Charles Darwin. Nina, "Bukanlah yang terkuat atau yang terpintar yang dapat bertahan, melainkan adalah mereka yang mampu beradaptasi." Adi sibasa Karoken banci jadi ninta i bas bahasanta si rusur. Ajar bancina kita ndalani kegeluhenta. Uga gendangna bage si ndeken. Adi bas masa genduari kita isuruh nggeluh rikutken tatanen kegeluhen new normal, bagem kita ndalani kegeluhenta. E maka kebiasaan-kebiasaanta si gelgel e mungkin enggo mengatur kegeluhenta, kerina tetap nge mehuli. I bas adaptasi si mbaru enda reh ulina ka si lakoken kita. Memang labo kita banci lepas i bas adat istiadat, tapi i bas kerina si mari sitata lebih baik. Sue ras temanta i bas paksa berngi enda penataan adat. Sitata cara kegeluhenta lebih mehuli. Sitata kebiasaan-kebiasaanta si lebih mehuli. Kerina si mehuli e sipelihara ras silakoken i bas kegeluhenta. Mungkin enggo lit perbedanna. I bas si e me kita beresponsif ras berusaha ngelakokenca lebih baik. Marenda kita sisalamen kekelengen Tuhan e tanda kinihormatenta, jumpa ras temanta ras debanna. Genduari, salam sehat, mejuah-juah ninta man temanta la kita sisalamen. Itu adalah kebiasaan baru. Em solusi i bas masa si genduari. Marenda kekelengen Tuhan adi erpesta mungkin nterem e jadi ukuren sada keriahen pesta. Ras banci jadi kitik ka ukurta la kita itenahken temanta. Tapi bas kebiasaan si mbaru genduari. La pe nterem si reh tamunta i bas pesta e, la ka pe kita itenahken, lanai kitik ukurta. Sebab e kin memang cara kegeluhen i bas paksa si genduari. Marenda kekelengen ni Tuhan kundul rembak ras temanta, e jadi keriahen man banta, sebab kita merasa akrab, kita merasa dekat ras temanta, tapi genduari lit jaga jarak. E pe la masalah man banta. Marenda kekelengen ni Tuhan mungkin adi genduari e harus sipekena ninta sipekena ras Covid-19 enda, masa pandemi enda banci mungkin pehuliken kebiasaanta ka. Kundul ras tulangku ndeher mehangke, kundul ras mami la banci ndeher ninta. Genduari reh ulina, erkiteken kita harus memang diatur guna mengatur jarakta kundul ras si mehangkenta. Marenda kekelengen ni Tuhan, make kebaya mahal, make jas si megah, e hal utama man banta. Tapi genduari hal utama man banta e mekap masker, hand sanitizer, make facelift, e enggo jadi kebiasanta. Jadi bage me kita ndalani kegeluhen. Marenda mungkin kekelengen Tuhan secara fisik berkumpul bersama di gereja siakap jadi keriahen si paling utama. Tapi genduari enggo beralih kita rusur make perjumpaan i bas virtualta. Jadi, e pe keriahen ka man banta. I bas kita banci tetap ndalani peribadahenta secara virtual. Nah, mungkin i bas si e kita mencari cara yang lebih baik, cara si banci menghidupkan suasana kebersamanta i bas ibadah-ibadah virtualta. Dage kekelengen ni Tuhan, erbage-bage si enggo terjadi i bas perubahan kegeluhenta. Genduari kita memasuki masa-masa kebiasaan yang akan berlaku seterusna ka mungkin i bas ndalani kegeluhen si mbaru, ras si em isingetken man banta, gelah banci sitata lebih baik. Alu bage dage, kekelengen ni Tuhan, erbage-bage me kebiasaan-kebiasaanta yang akan berubah. Tapi bas si e, bagi enggo isingetken kami, kita harus beradaptasi, responsif, e maka sipekena, sitata, si banci ka lebih mengatur kegeluhenta lebih baik, e maka kita tetap lit i bas kejuah-juahen, kesehatan jadi baginta. Ras lebih asangken si e kekelengen Tuhan, jadiken tetap kerina kegeluhenta i bas ndalani aktivitasta jadi kemulian man Tuhan. Ndalanken Kata Dibata tetap jadi yang utama man banta, gia lit aturen yang kegeluhen si ngaturken kegeluhenta, ndalanken perentah kemulian Tuhan, e tetap sura-suranta si jadi perayakenta i bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami, Tuhan si Mada Kuasa, bujur isehken kami, enggo idengkehken kami kataNdu. Tuhan si masu-masusa, malem ate kami, Tuhan, tetap kami ndalanken kerina perentahNdu i bas kegeluhen kami, kataNdu tetap si terutama i bas kegeluhen kami. Kebiasaan kegeluhen kami, iaturken kami reh ulina Tuhan, i bassa tetap lit kemulian ku Kam, i bassa tetap lit keleng ate si idalanken kami. Terpujilah Kam tetap i bas kegeluhen kami, ras malem ate kami erkiteken Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. E maka kekelengen ni Tuhan, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, si tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dage kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Kata Dibata, nina i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini. Rende kita, janah sisehken persembahen pengataken bujurta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 171 ayat 1 ras 3. Benar Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Benar Yesus maba dame, keriahen si Dage kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto i bas persembahen ras pertoton syafaatta. O Dibata Bapa kami si ni Surga, terpujilah kami bas kerina kegeluhen kami. Erbage-bage pemereNdu si simpar, erbage-bage kekelengenndu enggo ikejapken kami, tuhu malem ate kami, Bapa. E maka isehken kami persembahen kami ku Kam bas paksa sendah enda, ermulia Kam, gerejaNdu sikap makeken persembahen si enggo isehken kami pe. Bage pe ertoto kami kerna gerejaNdu, Tuhan. Gelah banci bas ndalanken kerina program-programna, subuk i japa pe kerina kegeluhen gerejaNdu, guna kemulian Tuhan. Ernanam ras tergejap gerejaNdu i bas kehadirenna i tengah-tengah kegeluhen bangsa ras negara enda ka pe. E maka kerina serayanNdu, kerina perpulungenndu alu sada arih ndahiken dahin si lit i bas tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu, gelah alu bage erbage-bage dahin si mehuli banci ilakoken kami pe. Bapa kami, bage pe ertoto kami nandangi kegeluhen bangsa ras negara kami, Tuhanlah dage tetap si masu-masusa. Gelah i bas pemasu-masuNdu, Tuhan, alu kegeluhen si sikap banci idalani kami kegeluhen i tengah bangsa ras negara enda. La lit si man kebiarenken kami, subuk bencana, subuk pe Tuhan kami kerna pandemi virus 19 si tetap, Tuhan, jadi kebiaren man kami. Bapa kami, keleng ateNdu bangsa ras negara enda. E maka ajari pemimpin-pemimpin bangsa kami si ikut muat bagin guna banci pe menata kegeluhen bangsa enda lebih sikap. Tuhan, pasu-pasuNdu dingen kerina pe kami rakyat Indonesia, banci ka pe Bapa i Surga alu sada arih, guna banci erbahanca malem ate kami ras kerina kalak si tading bas bangsa enda ndalani kegeluhen alu sikap. O Bapa kami, jenari ertoto kami ku Kam, Tuhan. Tetap iterusken kami bas wari pepagi pekan penatalayan kami. Dibata si masu-masu kami kerina guna banci pe ndalani kerina kegeluhen pekan penatalayanen i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, sebab tek ka pe kami maka keluarga kami tetap lit i bas pemasu-masuNdu alu erbage-bage. Pemasu-masun si simpar man kami kerinana, seh maka kegeluhen keluarga kami lit i bas kemalemen ate erkiteken Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, isehken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sisehken perpadanenta. Tuhan erngena ate man kalak si ngergai ras ndalanken adat alu tutus. Adat e me pemere Tuhan guna kiniulin nggeluh manusia. Mari sipuji Dibatanta, rende kita i bas penutup ibadah enda, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 188 ayat 1 ras 2. Mari kekelengen Tuhan, ertoto kita bagi iajari Tuhan, lege ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alem min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam kelengi adat erpalasken kiniteken. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.